Hello, guys. My name is Juan Fabulo again from GoldenMedia.com. Let's go. The processor is a subject of the lame, to the general one, and the processor data is changed on the lame. So, you can have your application to run on it, but Linux car, a little processor to be subbed in. And it will be sample down on the Nessashi lame. It will be sample about for an application to install low diamond. Home application to install up with an every application user ID go unique ID to cool over application to a unique ID to cool Android operating system that map here. Oh, we know any application my app user ID look for it or not. Any go unique ID to cool any app user ID look for a unique ID to cool Android got that map in there. Let me be a kind of general. Any application package link and I process the push email and be no general my any person a better day any application a better data finding email because I will share preference data I'm going internet external storage I'm going database storage I don't find it she double finding what I allow application to cool APBS sample power application is sample power you know and a process by me data about a process a process a package name you know a process range of don't do it data finding along by me, then app application user ID by me, that you go to know what, sample the cool in it, that may be your application to cool run on it, savvy Android or install it on it, Android operation system, start that may be, you know, and all app user ID, your application user ID. Hello, what is our application in the video where general are, then move it that matter, application install on a user ID that matter, to a process of general that matter, process our application package new on your own, a application to my domain data find you that matter. Sure, and our demo package name to do, so that about package name to do, through my user ID name to do, so the process name to get data out was you may tell me to do well, we are. Any other process allow you to build a database there, then move how you do my yard, or you know, and a Babylon through our. So that must that's a package name there alone long jar a process to cool down now that's a two process to alone long it all a process the approval me go in on a red draw so the matter a process the end amia so the matter application a package name name it rather let me do a man not to your job you are not in a matter of let me know ma and all different package name can run at same process okay but do need a package name today a different package for the process here but do need a package here Tu ni dia proses tu ni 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 ranu ya. Hobi aku ni ni tu cawa itu. Kalau macam ni mana, tu ni dia proses itu. Tu ni dia pakai istaku. Tu ni dia pak. Oh, kawan. Tu ni dia pakai sih. Tu ni dia proses itu mana orang kahwin dia. Aku di maji macam ni. Di proses apa pakai sih kali. Di proses tu lulu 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 na. Tu ye aplikasi ye sampau teh mawa. Na. Kalau berdi baga proses kali lulu lulu ni dia. Tu ye sampau teh mawa. Tu lulu lulu na. Di sampau apa sih awak na. Ini sampau teh mawa lulu na. Tu ye kuwa user ID ni. Tu aku buat proses ni, tu aku buat data store ini, allow allow na. Ari, matu ni dia proses dia data ni, tu kena aku share lumiau. Di bawah data, di bawah share lumiau. Di bawah di bawah data, di bawah share lumiau. Tapi share lumiau, allow share na, cakap malu lumiau ni. Matu ni dia package ni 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 proses dia tu. Tu ni dia proses aku dia malu ni na. Kena di bawah bawah dah tu proses aku. Di bawah nyawa kah tu proses aku, proses aku pakai. Aku dulu cakap orang proses aku dia pound kelai ni, pound dia ini proses aku dia malu. Di kau nak orang orang ni, cakap data share lumiau. Puma share lumia ada tau. Uma perlu net dua tu leh suruh. Facebook macam orang, macam tu Facebook page tu kunci leh me. Sorry, Facebook user account tu kunci leh me. Facebook application sih me. Maka jangan macam suruh message. Facebook yang message jauh pun ada. Message jauh pun ada. Message jangan macam suruh user ni ni bayar login log siapa malu. Nulai kahaja ni macam suruh tau buat apa ni. Nulai apa Facebook ah. Facebook page ni dua check. Page application ni, tu di message application tu check dia lah ni. Proses tak kuliah pihon check video. Alor alor dia kama. Page macam ada message alor, message alor lami TP ni ni. Eh, tapi wo data share ni ni. Page kan ni tina ni message alor tu message alor pun perlu ya, biar data share pun beri wala, kan? Anak bawa kau le, betul ni dek. Package ni sih application nak kuku tu ni dia proses tuan tak kuku tuan orang kami tu data sharing ni mana nenek sayin ni leh macam ada kes aku proses tu terdua tak macam sana nenek buih seminggu ni terjauh di kamera ha pih android share user ID iba ye tak jadi share user ID ya cenderung hari proses ni hari proses betul ni dia proses nak kuku
อ๋อ sorry harry process เนี่ย harry process เนาะตรุณกูอ่ะ package ใช่ไม่ดูเลยเนาะไอ้จัง process แลไม่ดูไอ้ไม่ดูญีเนี่ย process 2กู process 2คู่เดะผิดตัวออกลงต่อมั้ยส่วนเองไอ้หลุลงมาเจอ data share ลงมาเลยเนาะอ่ะส่วนเองไอ้นี่ไม่ดูญีเนี่ย package 2คู่เนี่ยมาตูญีเนี่ย share user id หญ่าไว้ได้ package เนี่ยก็ดาวเสียไม่รู้เรา share user id ကိုจีญญาไปไล่ตาเนี่ยตูญีเนี่ย share มาซูจ้ามาซูဒီဘက်က package ใช่มั้ยจังว่า share user id ကိုbb.cc လို့ပေးလိုက်မယ်အဲ့ဒါဆိုရင် help ကညာဘက်က process မှာလဲကျွန်တော် share user id ချိန်ညာလိုက် bb.cc ဆိုဒါဆိုရင်တူညီတဲ့ share user id ရှိရတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီနှစ်ခုက data share လို့ရပါလိမ့်မယ် okay အဲ့တော့ app max sign with same certificate same certificate သူတို့နှစ်ခုလုံးကိုကျွန်တော်က certificate အတူညီပေးထားရတယ် certificate တူညီမှာပဲ run လို့ရတယ်เนาะပြီးရင်ဒီမှာကျွန်တော် sample ကိုပါလို့ပြောခဲ့လဲ sample တစ်ခုကပါတယ်ဒီမှာ process တစ်ခုပါမယ် database ပါမယ် app username ပါမယ်ဒါဆိုရင် sample တစ်ခုထဲမှာ application တစ်ခုကို run ပေးနိုင်ပြီ process တစ်ခုနေနဲ့အာဒီအကြောင်းတွေကိုမိတ်ဆွေတို့ကပို့ပြီးတော့ထက်ထက်ဝင်နားလည်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်ဖြစ်စေအဆင်မြင့်မြင့်လေးလေ့လာခြင်းနဲ့ဖြစ်စေကျွန်တော်ရဲ့ android hack စာအုပ်မှာလေ့လာလို့ရတယ်ဒီအကြောင်းတွေကျွန်တော်အသေးအတန်ရှင်းပြထားတယ် good အဲ့တော့ inter process communication in android တဲ့အဲ့တော့ဒီဘက်မှာတစ်ချက်ကြည့်မယ်ဆိုကျွန်တော်က application နှစ်ခုမတူညီတဲ့ application နှစ်ခုကတူညီတဲ့ data ပို့လောင်မှုစနစ်ကိုရပြီ data share လို့ရအောင်လုပ်ချင်တာအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ကဘာလို့ခေါ်လဲ android ရဲ့ application တစ်ခုနဲ့တစ်ခုချိတ်ဆက်ပြီးတော့ data share တဲ့ inter process communication လို့ခေါ်တာအဲ့တော့ inter process communication တစ်ခုလုပ်ဆောင်ရတယ်ဆိုဒီချက်တွေတိုင်းလုပ်ဆောင်ရမယ် inter ရဲ့ messenger ရဲ့ contact resolver ရဲ့provider ရဲ့ invider ရဲ့အဲ့တော့ inter ကတော့မိတ်ဆွေတို့ join ပါပြီ contact resolver က contact provider ဖြစ်တဲ့ casa object ကနေကျွန်တော်တင်လုံးကလည်းမိတ်ဆွေတို့လေ့လာခဲ့ပြီပြီးတော့ debug ပုံရဲ့ file path တွေကိုလိုလျောက်ရှာအောင်ကလည်းလေ့လာခဲ့ပြီပြီး messenger နဲ့ invider ကိုနောက်တင်ခန်းစာတွေမှာကျွန်တော်ပြောပေးမယ်အခုကကျွန်တော်က inter process communication မှာဆိုကြပါဆိုဒီမှာ application တစ်ခုရှိတယ်ဒါတို့ရဲ့ကျွန်တော် sample တစ်ခုတွေမှာ run နေပါလေနော်ဒီမှာ app user id ရှိတယ်ပြီးရင်ဒီမှာ database ရှိတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့သူရဲ့ database တွေကိုသူကကျွန်တော် application တွေမှာပြည့်တဲ့စာရေးထည့်ပြီးတော့ data တူလောင်လိုက်တယ် data store လုပ်လိုက်တယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါကိုဒီပြညာဘက်ကကျွန်တော် application တစ်ခုရှိတယ်ဒီကောင်မှ database မရှိဘူးရှိလဲရမရှိလဲရနော်အဲ့ဒီကောင်က data ကိုဝင်တင်နေတယ်ဘယ်ကနေလဲအဲ့ဒီဘက်က database တွေကဝင်တင်နေတာတင်လို့မဖြစ်ဘူးနော်ဒီ application တစ်ခုကမတူညီတဲ့ process တစ်ခုမှာ run နေတယ်အဲ့လိုပဲသူတို့ကမတူညီတဲ့package name ရှိကြတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါဆိုကျွန်တော်ကမဖြစ်ဖြစ်အောင်ကျွန်တော် data share ခြင်းလေဆိုရင်သူတို့ဟဲ့ဒီအပြာရောင်ဆိုရဲ sample တစ်ခုလေးကိုထည့်ချလိုက်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒီ sample ထဲမှာထည့်ပြီးတော့တူညီတဲ့ user id တစ်ခုပေးပြီးတော့ run ခိုင်းလို့ရတယ် okay အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်သွားလုပ်မယ် number 1 step sharing data data တွေကိုဘယ်လိုစ share မလဲဒီဒီဘက်အစိမ်းအောင်မကြည့်နဲ့ဟုတ်ဒီ app 1မှာရှိတဲ့ data တွေကို app 2ကနေယူမယ်ပေါ့ဗျာဒါ data share တာပဲနော်app တစ်ခုမှာရှိရတဲ့ data ကိုအခြား app တွေအကနေယူတာအဲ့လိုရှင်းမယ်ဆိုရင် number 2က number 1ကနေ data ယူနေတာ app 2က app 1ကနေအဲ့ဆိုရင် app 2မှာapp 1ရဲ့ installation information ရအောင်ဟုတ်ပြီနော် app 1ကို install လုပ်တော့ install လုပ်ရင်ဘယ်သူကအလုပ်လုပ်တယ် package manager ကအလုပ်လုပ်တယ်အဲ့ install လုပ်တဲ့ application ရဲ့ package name ပြီးတော့သူ့မှာအသုံးပြုမဲ့ data သူ့မှာအသုံးပြုမဲ့ permission တွေပြီးရင်သူစသဖြင့်ပေါ့ data အချက်အလက်တွေအားလုံး package manager ကစစ်ဆေးထားတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့က application 2ကနေပြီးတော့အဲ့ဒီ application 1မှာရှိတဲ့ information တွေအားလုံးရရှိထားရမယ်ဒီလိုရရှိအောင်ကျွန်တော်ခဏကြာရင်လက်တွေ့တင်ခဏကြာရင် package manager ကနေသွားယူပြမှာပြီးရင် application info ကိုယူလာမှာဟုတ်ပြီနော် good number 1ရရှိရမယ့်အချက်နော် data share ဖို့အတွက် app 1ဆိုတဲ့ application 1မှာရှိတဲ့တူလောင်ထားတဲ့ data တွေကို app 2ကလိုချင်လောက်ရပထမအဆင့်ကဘာလုပ်တာလဲ app 1ရဲ့ information ကို app 2ကနေရရုပ်ချင်း okay ရလာပြီဆိုကျွန်တော်တို့ဘာလုပ်လဲအဲ့ဒီ app 1ရဲ့ information တွေမှာကျွန်တော်ကcontacts ကနေ package manager ကရယူမယ်contacts ကနေ package manager ကရယူမယ်ဆို application မှာ data မျိုးစုံရှိရပြီကျွန်တော်တို့က data တွေ flag မျိုးစုံပေါ့မတူညီတဲ့ flag မျိုးစုံမျိုးစုံရပါလို့ကျွန်တော် package name ကိုလိုချင်လားလားအားမို့ရပါလေသူမှရှိရဖိုင်နေကိုလိုချင်တာလား class name ကိုလိုချင်တာလားစသဖြင့်မတူညီတဲ့fragmentation တွေကိုွဲတာအများကြီးရှိတယ်အဲ့ထဲမှာကျွန်တော်ကဘာလိုချင်လဲဆိုတာကိုတစ်ခုစီချိန်ညာလို့ရတယ်အဲ့တစ်ခုစီက flag လေးတစ်ခုစီကိုွဲပြားနေရမတူညီတဲ့ flag လေးတစ်ခုစီအားမို့ကျွန်တော်ကအားလုံးကိုလိုချင်နေဆိုရင် metadata ကိုယူရမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်လက်တွေ့ project မှာတော့ metadata ကိုယူပြီးတော့အားလုံးနဲ့ယူရမှာဘယ်ကနေယူရမှာလဲ package manager ကယူရမှာ package manager contacts ကိုအသုံးပြုပြီးတော့ပေါ့နော် package manager ကယူရမှာနံပါတ်1အစင်းနော်နံပါတ်3ဆင်းရကြတော့ရေကျွန်တော်တို့မှာသူဟို application info ဟိုသူ metadata ကနေ application info ရလာပြီအဲ့ဒီ application info ကိုရယူယူပြီးွားရင်ကျွန်တော်က metadata ကနေပြီးတော့ဟ
application information ရလာပြီအဲ့ရလာတဲ့ information ကိုမှကျွန်တော်တို့ရဲ့ application info ဆိုတဲ့ object တစ်ခုတွေကိုထည့်ပေးထားမယ်ထည့်တဲ့ခါကျရင်မိတ်ဆွေတို့ပတ်ဟိုတန်ဖိုးနှစ်ခုပေးရမယ်ဒီမှာ get application info ဆိုရင်ပထမ parameter က package name ပေးရမယ်ဒုတိယ parameter က flag ကျွန်တော်အဆုံးအစင်မှာရှင်းပြခဲ့ flag ပါပဲနည်းနည်းရှင်းရင်ရှင်းနေမယ်နည်းနည်းသိခံပြီးနားထောင်လက်တွေ့ project ကြတဲ့အားလုံးရှင်းသွားလိမ့်မယ်အခု number 1ကတော့ကျွန်တော်က package name package name ကဘာလဲလဲအဲ့တော့ number 1ဆင်းတော့မဟုတ်ဘူးအမေကျွန်တော်ဒီ package name ကိုရှင်းပြခြင်းလို့ပုံမှန်ရှိတဲ့ package name ကဘာအောင်ညွှန်တာလဲကျွန်တော်ဟဲ့ဒီ app 1ရဲ့ package name ကိုညွှန်တာဒါကတော့ကျွန်တော်သိထားဖို့လိုအပ်တယ်အာသိထားမှကျွန်တော်ထည့်ပေးလို့ရမှာနံပါတ်4က flag flag တွေမှာကျွန်တော်အများကြီးရှိတယ် meta data ဆိုရင်တော့အားလုံးယူတာဒါမှမဟုတ်ဘယ်နဲ့ share library တို့ file တို့ and install package တို့စသဖြင့်ကျွန်တော်ကတခြား data အချက်လက်တွေလည်းအားလုံးယူလို့ရတယ်တဲ့ app 1ကနေပြီးတော့နော်ပြီးရင် application info ရလာပြီဆိုရင်အဲ့ဒီ application info ဟို application info application 1မှာ1ရဲ့ application info ရလာပြီဆိုရင်အဲ့ဒီ application 1ရဲ့ package name ကိုကျွန်တော် manifest ကနေလိုက်ယူမယ် manifest file ကနေလိုက်ယူမယ် data အချက်လက်တွေပေါ့နော်ပြီးရင်ကျွန်တော်က get app 1 directory info ဒီကောင်ကိုဒီ app 1အတွက် data တွေကိုတူလောင်တဲ့အခါကျရင်ဘယ် area မှာဘယ် file ထဲမှာဘယ် folder ထဲမှာတူလောင်တာလဲဆိုတော့လိုက်ယူမယ် okay အဲ့တော့ဒီချက်ကအရေးကြီးလာရဲ့ဘာကြောင့်လဲအဲ့ဒီ file name folder ရရှိတဲ့နေရာကိုကျွန်တော်တို့သိပြီဆိုရင် file name folder ရအားလုံးကိုလမ်းဖတ်လို့ရတယ်ဘလို့ရလမ်းဖတ်မှာလဲကျောရဲ့ app 2ကနေလမ်းဖတ်လိုက်တော့ပါเนาะအဲ့တော့ nothing ကတော့ကျွန်တော်လက်တွေ့တွားလို့ရမယ်အဲ့ဒါmulti-threading တဲ့ရမှာ okay ကျေးဇူးများတယ်ပါ1 for 4 ကိုရိုမီယာ.com